Ara na hi, number one li, katākha ramwui eina ara kilometer 3,000, yang 2,000 3,000 makānda rāpam kahaina jila hili. Kala hili kharā eina culture la, otsakla, ngateiteida leisāra jila yang. Na hi, nawui anili, nawui awoli, na gaharashiwui shimkhur mili, kathāda adjust sākhala? Acha. Nana kathāda aja nashi pass sāda khaleipa hili, kali kathāda samphangla jila kha hānglu sai. Iwuili kahāngna, ina themkhuihaiakha, tamkhuihaiakha, ina kongsang hikathā hi tharāla unglonao ke, i vao ke jikahaina, iwui tamkhangai chi. Seba sāra jiakhava hili lāngda seba maleimana da hāngpai iva. Okay. Seba sā, iva mi akhali seba sāngai jiakhava hili lāngda seba maleimana da hāngpai. Okay. Mina masingkhangai chila ithumna singa yang. Mina touch masākhangai chila ithumna touch sāya. Yes, yes. Khanganam, manganam kaphā chila ithumna nganamsanga yang. Seba sāra ningli leiakhava, hina best na. Mayangli first zangsālala, ishi akhara hi, awui shimkhur hi Hindu wui mi sāthuida ishi akhara hi amangna Vareshi hi. Okay. Chieina ashi a Vareshi sāthathalaga, ashi shimkhurna ali kick out sākahaina. Ke, ninglila maphaningmana, Tangkhulnao sāthuida mayangli furek chila. Ke isa mayakha, alungpashili zangva, ava strict kasāna kapai maningmana. Okay. Ithumna mayangli ngarar zatlaga na kathāda mayangli mavārakla da. Kapai strict kasā kapai maningmana, sakzā thangai tangda ava nganingda khaleina masakzāpaimara. Yeah. Ali masāse, mayangnaoli masāse phāra, ithumwui mili ungshung sāse phāra da khamachuk mang vālākla. No regret. No regret, yeah? Ara hili pamda khaleiya ithum Tangkhulnaobing jihaosa wo. Hili hiwui mibing hina chipat kahai, thāda kathāda hāngrakhala ithumwui mi ningda yangkatā maleikhala. Kachikathā naoshinaobingna yang, o naoshinao ji, thā youth jihaosa thāda yang. Yaron ngalā ot sākahaibingna, hili ot sālaga rāpam kapaiwui chances maleikhala. Hiwui founder Vareshi jin, nashipala mo yang? Ishipana. Kapai maning ko nana ta. Chi mi avali or thangya khali kathāda charge sākhala. Athum hi kapi kapam phākazā katonga zanglaga, hada non-veg kha 1000 charge khui. Oh, thangkhali ya? Thangkhali. Kapi kapam katonga zangkahaina chi phākazā kapi kapam phākazā katonga zangkahaina chi. Veg kha 800, 900 thāda khui. Okay. Laga chili ithumwui mi rākha teokha discount la mipai fu yang? Ishiwui mi rākhava, ili hānglu ina. Aruipa chi action ashi sā. Aruipa chi ashi sālu. Ishiwui mi rākha jipa chi hānglu. Ishiwui mi rā. Nawui homestay hili room kayākha lei, kala kathāda charge sākhala, kachila kha hāngmilu cho. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho, iwui chānphei hili, Beimiwon Vakhong, a hi Khamasomwui einana, kala a hi ara shimpānhaoda, Himachalwui yaron khamatāli shimpānkahaina a hi. Chieina ara Beimiwon Vakhong Kewal jikahaina. Kala langmeida a hi Manali hili homestay la sholaga pamda lei ashi hi. Langmeida a hi staff nurse, nursing officer dala zatda ara ya. Chi sālaga a hi Manalili pamda khaleina. Chieina aja matailāk eina ali khararchan sāngai hi, iram kaphung, Tangkhulwui eina ara Himachal kaphung, Himalayan Range wui kaphung hili rāpānkahai, kala ithumwui society li maningla, thāda mayangnao jihaorali yang, hili vāpānkahaiwui mirin kharing kharak, ithumwui custom culture ngateihāngkahaili vākahaiwui ringkashi ringkaphā, kala awui mirinwui experience hithāda share sāngarumsa da ina ali request sāhaida, kasāngkha hānglaga ana kachāng awui thili, me da mayāmida, aja hi ini hi khararchan sāra da pamda khalei sāna. Chieina ya, Beimiwon nali iwui chānphei hili welcome sāda lei. Kala nana mayākhami vang ningshi ringphānai. Ara ina nawui introduction hi kateokha vāsākahaina. Kha iniwui audience bingwui vang, viewers bingwui vang, nana akhashi introduce sāmilu cho. Acha. Ningshinaire, katongali namaste. Namaste. Katongali salam sāda leiye. Arui iwui aming hāngluishitpake, iwui aming kachangkhatva Beimiwon hoiye, i Khamasomnaona. Kha hivākwui miva ili Peimiwon mahotheimada Apei, Apei hosāra. Pepe la ho ho. Pepe la hoi. Chi Pepe chiva ramli hoiya. Leishilāk eina ya. Okay. Pepe hoiya. Iwui aming hi, iwui ngasotnao akhana Himachal rā chiva. Mayangbing chi, iwui aming mahotheimada Premi number one ho. Premi number one. Chieina chi mamathāmada iwui ngasotnao apamda ana Apei hohaolu da i arui, iwui aming hi hivākva Apei eina kazatna. Oh, hivākva Apei eina zat china. Peimiwon jiakha hivākwui mi matheilākmara. Matheimara, Apei eina mang thei china ya. Ramvāk Apei jiakha matheiluiki chi. Pura danger sālāka position li lei. Laga nashi shimkhur chinaongarā kayākhala chila? Ishi shimkhur chinaongarā chunglāka. Mayarnao mati, shanao kathum. Chiwuili i number 6 li zangko. Oh, nana number 6 la. Paisowui, Paisowui. Okay. Tung zangpa. Okay, ara shimkhur hi shimpan sārailaga kathā maimaida leikhala chila? Ishi shimkhur hi katonga shimpan sārai. Oh. Ishi Paisopala shimpanna. Okay, okay. Da ara iniwui chānphei hili thuklāk eina mavāranglaga ina hānga. Nana kathāda aja nashi pass sāda khaleipa hili kali kathāda samphangla jila kha hānglusai. Chieina haophok haosi jila. Ma, chieina haophokra, hānglu. Acha, iwui khararchanva sānglāka, i hi 2002 li. I plus two kupailaga Himachal hili i haokaphok eina hānghaoga thākha. Oh, haokaphok eina hānghaolu. Direct eina alungli rāzanghaomo ya. Okay, okay, hānghaolu. I hi nganuilakha eina nursing hi sāngaina jila nursing. Okay. Kha iwui inspiration hi ishāmei, ishāmei jiakha ishāchonshi akharawui eina kharāna va. Okay. Ishāmeishi, ishāmei hi kazālaga ithum chi atam chi nganuisāhaida, kachāng akha lāng hi Imphal tāpam china. Okay. Kha khi kazā khalei chila makathei. Chieina kachāng akhawui thili ishāmei hi ung chieina, ana Imphalwui khararchan ungkahāngna, hospital wui. Ya, hospital chili nurses bing chi achamcha kasina kachungkha zanga. Achamcha kasibing chi marāngasakngaimana, round rākahai chi, ningkha kachaina khangayei rā, khangayei. Khangayei rā katā thāi da. Chipi kharā thāi. Chipi kharā thāi da ya. Kha nurse akha rā, ningai khamathā akha zanga, kharā khangarai chi kapai maningmana jihaola. Okay. Chieina inspiration khui chila i hi. As thākha i hi rārailaga i nurse sāra da. Okay. Ina chukkhamajanna va. Ishāmei hi kasāng akha lāng vāpamma va. Chieina i hi inspiration sā china. Chieina i hi 2002 li plus two kupailaga, i hi nursing wui vangva chukkhamaja sā china kha shimkhurna upai maleithu. Okay. Thāda lairik tamvāluiki kajila upai malei, nursing tamvāki kajila upai malei. Chieina i chi chukmajalaga khananglāk eina pam kasā atamli, iwui ngasotnao akha, shimkhur kashokla akha leiva, amunda ana introduce sāsai ili. Okay, na okay. Plus two kupailaga khi ot sāra khala da. Ina iva nursing sāngaiya kha ishi shimkhur upai maleimada. Sponsor. Sponsor la masārarthura, chieina iva kathāosi khala da kahāng eina ana. Na YWAM join vāsālu jikahaina ili. Okay. YWAM Youth with a Mission da. Chieina ina, ya, chila makatheila ina va. YWAM chi khikhala chieina ana Youth with a Mission na, na TTS vāsālu, TTS kupailaga na medical line vāpaiya jikahaila. Okay. Chieina ina, ya, chiva ringphānaira jikahaina. Kha va ina chi kupailaga kha i, ishi shimkhurna kathāda support sāluira, medical line vāluira jikha chieina. Ai khim thamna seihā sāmalu sāpai jikahaina ana. Okay. Seihā kasāmangna, na tamsāpai jikahaina, chieina i chi ringphānākahai. Kha i chi rāra kaji chila pheisā maleithu jina. Okay. Chieina ishāva ishāvāli ina kahāngna, i hi YWAM li join vāsāngaiya, lairik vātamngaiya jikahaina. Chieina ishāva ishāvāna kahāngna. Chida lei. Hāng, hāng, hāng. Hai, iniva pheisā maleila kathāda nali sponsor masārarmara, chieina na kathāda vāra khala jina. Chieina achālakha ishāva hi philāvana va. Okay. Philāva sāthuida achālakhawui Changkui jila. Cha jila. Yes, yes. Man kasakpa shi chi. Kongsang. Kongsang, Kongsang. Ishi ngalānao kathum sāthuida Kongsang kathum chi, ishāvali philāva sāthuida thāda kathum kahaina. Khararpali kahak khami. Kateopali kateomeida mi. Kakhaneli kateomei. Chieina i kathumva i sāthuida iwui hi teomeithui jina pa. Chieina ina, ishāva ishāvāli hāng jina. Iva hi Kongsang hi yorchālaga i vāoke jikahaina. Ina ishāva ishāvāli kahāngna. Ina themkhuihaiakha, tamkhuihaiakha, ina Kongsang hikathā hi tharāla unglonaoke, i vāoke jikahaina, iwui tamkhangai chi. Thāda, kathāda hāngsi ya. Yes, yes, I am. Tamngainaida ina, ishāva ishāvāna khamiya Kongsang chila yorchāoke jikahaina. Chieina ara iwui chi, i teomeithuida, nganumeithuida, iwui chi teonaida ara iwui chi mayorchāpaimada ishāchon. Ishāchon akhapawui chi ina, achon ini ngacheihaosa da ishāchon angamwui Kongsang chi ina ngacheikahaina. Kakhanepawui ya? Kakhanepawui chi. Chieina ngacheilaga ina chi ara Kongsang chi. Chi atamli lokhavai mila maleimada ina namphu eina ishi shimkhur kashok akhali vāmikahaina. Chieina ashina, ya, ishila aruihon lupā saklāka da thing tharā eina lokahaina. Kha aruihon shi chi. Maya. Original akha philāwui sāthuida. Man saknāki jina. Chieina chi yorchālaga i chi 2002 li Himachal kharāna. I 2002 li rā. Okay. Chieina ara fees kathā chi ishiwui TTS wui fees chi 5500 na. 10,000 khuirā kajina. Chieina fees kathā chi gari bhara katonga chi ishāva ishāvāwuili maleithula. Chieina chi katatlaga iwui chi fees khuishokhailaga kateonao mang tailaga Himachal kharā kasāna i chi. Okay. Chieina ina TTS Himachal wui eina kupsang. Chiwui thili i hi staff bingli hāngkahaina, medical chi kali leikhala, i medical tamphalungra jikahaina, matheila athumna guideline mi mangda kazatna wo. Okay. Chieina ara chi athumna thākhava na medical line li vāra jiakhava, chi medical jiakha kateonao mang mana, IPHC da, Introductory Primary Healthcare da. Okay. Ili Varanasi chi holuikahaina athumna. Oh. Varanasi wui eina i IPHC kupkhui. Okay. Chiwui thili iwui leader chi Germany wui einana, Claudia da ya. Iwui school leader chi. Ithum chi chiwui eina kupkhuilaga ithumli Manali hili, ishiwui mission hospital hili, outreach wui vang chi horāser jina. Oh. Chi horāser jina. Chili sangpangla nani hi? Chi eina chi ungrāda khalei da lei. Hang? Chieina chi kuphailaga ara i hi primary health care liva thāda knowledge la chiakha malei. Aita ara ishi student chiakhawui ngachaili Varivarana lumashanmida ili Claudia GT eina Bruce Phaya li iwui spiritual parents chi hokharāna. Anina ili kachungkha ngachonna, laga student katongali hailaga anina ili adopt sākakhui kasāna. Oh. Chieina chiwui thili ishi TT na iwui spiritual mother, chieina Bruce Phaya na ishi akharawui leader sāsā jina wa. Okay. Chieina rāsamkaphangna wa ishi akhara. Chithāda samphang jila, as khararchan hi ringphānāda leiya. Ara nashipa nani thāda samphang kha, nawui schooling wui matanglila kateo hānglu jo, kali mei tamkhuila, chipa chi arui kupsangla kos. Acha. I hi nganuilakha iram Saint Xavier School da, ishi Catholic school wui eina class fifth eina tangda tamhai. Chieina ara Varewui lukhamashan manga eina, i hi 1994 li Navodaya Ramva. Exam, Navodaya Ramva. Ithum Lampuila ta, Lampuila ta, Lampuila la zatsā, Ramva la zatsā. Chili exam thā chieina pass sāda 1994 li chili vātam. Okay. Ai, i chi six eina haophoklaga plus two eina tangda Ramva Navodaya wui eina tamkhui. Okay. Chieina tamkahai. As, interesting sānāda lei, interesting sānāda lei. Laga ara, nawui nursing hina zingkum kayā tamkhala? Iwui nursing hi 3.5 years. 3.5 years, ya. Chi tamkuphailaga khangateila tamvāluika, maningakha chieina thāda on, ot i sāhai, chi tamkuphaira chieina i hili ot ungsālaga shim pānao. Okay. Thāda na tamkup khaleoda thāda shimpān kahai kha pamvā phakla? Kateonao thāda pamvālaga shimpān kahaina. Okay, okay, okay. Da ara, nawui homestay wui khangateiwui hi mazangranglaga ara hi paizang. Nurse akhawui ot ngarut hi kayākha chot, kayākha ringphā khala kaji hila kha hāngmilu cho. To be frank, nursing hi chotnai. Thāda shimkhurwui vangla marakhaliva time la makhuishokmira. Marakhali, mina ngasun ot sākahai ithumna ngasunpi. Mina ngayāpi kahai ithumna ot sāzat. Chotnai. Laga marakhaliva kathānabing thāda ithumwui leaders bingwuila ithumna sānguiakha chiwui kakharar, kakharar ngateilui. Laga shimwui khikhi khikhi. Kachotva chotlāka kha ithumna, ai hi iwui profession na or ina seba kasāna da zathaiakhava thāda chi ringphāya. Okay. Ot kasā chi ya. Okay. Ringphāya. Ishi Tangkhul khanuithotbingna, ya, mayarnaolapai, shanaolapai, ya. Achon hili nurse tamngaiya tamlu jiakha, matamlu jikhala na kathāda ngahānkāmira khala? Chiva ichāwui wuklungli leida iva, thāda. Ai, nawui kaphaning, nawui iwui theikhui. Kaphaningliva. Thāda seba sāra jiakhava hili lāngda seba maleimana da hāngpai iva. Okay. Seba sā, iva mi akhali seba sāngai jiakhava hili lāngda seba maleimana da hāngpai. Okay. Mina masingkhangai chila ithumna singa yang. Mina touch masākhangai chila ithumna touch sāya. Yes, yes. Khanganam, manganam kaphā chila ithumna nganamsanga yang. Seba sāra ningli leiakhava hina best na. Okay. Thākha nawui hiya, thāda akhana tamkhuida rāhāngakha tamlāklu da hāngki kajina ha, maningla? Iva seba sāngaiakha tamlāklu. Okay. Jiakhava, thāda hospital lila mi kaikhana thāda isāmeiwui inspiration chi khuiphunglaga or chirali yang, ithum hi try sāi marakhaliva thāda chara katāla, katā atamla samphanga. Mibing chi, relative bing chi ara makatāla zang, ithumna mathāda sālala athumna shouting kasāla ngavaida thāda discourage kasāla lei chila yang. Okay, okay, okay. Kha ai khim thamna athumwui, thāda ithumna ai khim thamna athum chothaida malungvāt kachida leira da phaningngailakha ithumna seba sāakhava. Thāda athum chi ithumli mayangbingva, ya, Bhagwan chi nathumna kaji chi ithumli mingphomiva. Ya, na hi Varena kaji chi yang. Okay. Ithumna akha chi smile milaga, athumli vākhangahān eina tangda, chidala chi, da yang, ithum kakazāla rāhaira kaji chi. Okay. Thāda feedback la mi chila, chieina, seba sāra jiakhava nursing hila, iva, okay, sālu jingai. Nathumwui office timing or thāda duty timing yang, kathāda mei leikhala, haptali or nathumwui roster kathāda mei leikhala? Phangā thangwui chili akha chi off mi, marakhali mati thangwui chili off mi. Morning, evening va ishi timing chi mathānai kha, night duty shift chi 12 hours na. Okay. China kachot. Chipa china kachot chili ya? Kachot. Morning kha pung kayākhali vā, evening kha pung kayā? Morning kha pung 8 eina haophoklaga 2 eina tangda. Evening kha 2 to 8. 2 to 8, ya? Yes. Kha night duty kha 8 to 8, ya? 8 to 8. Ush, kapai maning. Cho, ara interesting sālāk kahai pai lingoro ko. Nawui shim kapānwui matangli ara ngahānhaoki kaji ko. Ara na hi, number one li, katākha ramwui eina ara kilometer 3,000, yang 2,000 3,000 makānda rāpam kahaina jila hili. Kala hili kharā eina culture la, otsakla, ngateiteida leisāra jila yang. Na hi, nawui anili, nawui awoli, na gahara shiwui shimkhur mili, kathāda adjust sākhala? Acha, i hi, ili hānglāklu jiakha, I'm the luckiest person jirale yang. I lucky sālāk kahaina, i hi mayangli phasang sālala, ishi akhara hi, awui shimkhur hi Hindu wui mi sāthuida ishi akhara hi amangna Vareshi hi. Okay. Chieina ashi a Vareshi sāthathalaga, ashi shimkhurna ali kick out sākahaina. Ki, shimili na mapampaimara da, oh. Jishuli shitsangra jiakha shim hili mapampaimara da ali shimwui eina Kasham kahaina. Kasham kahaina. Chieina ava aramli mapamda, ramli shimli mapamda, i shim pānhailala, iniva shim phāraina, teihāngngaina pamhaida i thāda ili kachot chi matheimana. Chiakhava awo anina rek kakharek, amuiva ngarāna rek kakharek chi iliva malei kajila. Chiakhava athumna ithumwuili rāakhava thāda iwui shim sāthuihaida athum respect leilāka ithumlila. Or ithum marakhali athumwuili khavā chimangna. Chiakhava kateiwui shim kapam thāda rek kakharek or malung vātkhangarok chi iya maleimana. Chiakha a shimkhurli mangasopamthumda. Okay. Nani khani hi karankha leishilaga ungshung jikhala? Chila kha hānghaolu se. Ini khani hi yang, zingkum mati. Zingkum mati. I training vāhaola chi ngaraipamlaga. Okay. Nani khani leishi hi mina introduce sākhami ga, nani khani ot sākhangarumli, ot sākhangarumli yang, ara nalila akhana top sāhao, alila akha sāhao, yang, godparents li ngarokhaolu maningla. Chiwui through chikathā eina samphang ka, maningakha ministry ot sākazatli thāda khikha sāngarokhaikhala? Ini thāda, iva khareli phāya phāya da kachānda yang, sotnao sāthuihaowa mo. Okay, okay. Thāda ninglila maphaningmana, Tangkhulnao sāthuihaida mayangli phurek chila. Okay, isāmei akha, alungpashili zangva, ava strict kasāna kapai maningmana. Okay. Ithumna mayangli ngararzatlaga na kathāda mayangli mavārakla da. Kapai strict kasā kapai maningmana, sakzā thangai tangda ava nganingda khaleina, masakzāpaimara. Sakzā thangai tangda nganingda khaleina. Masakzāpaimara da ya. Kha nana ali kathāda convince sāhaokhala? Kha, ishina chi request sālaga ala amang, amang hao. Amang hao da, chikahaina kha nana khikha ra jiakha. Okay. Kha chi ini, firstly va thāda khikha makhaleina, ithum ila mayangli phurek chiva, ningli akhala makhaleina. Okay. Kha ishi, ishā Chonlongnala, iwui godmothers nala, a mathāra kho da kahāngva leiya. Okay, Phaya okay. Longnala. Alila kateinala hānga, apei nawui vang mathāra da. Kha okay. Anala ai, da ini hi mungtamrek chi, chi thei chila kha ana seihā sālaga ali kasatmi chi ili ngahānlu da. Kha inala seihā sālaga, okay. Lastly thāda seihā kasā chi, thāda chingri kahai chi lei chieina accept sānao chi. Okay, okay. At any point of time, ya, aruihon atam hili kaji kho. Thāda, ya, ali masāse, mayangnaoli masāse phāra, ithumwui mili ungshung sāse chi phāra da khamachuk mangavālākhala? No regret. No regret, ya? Ish. Chiakhava, iva, thāda, athang kahāng thāda, I am the luckiest person. Yes, yes, yes. Chi. Ishā khara hi caring sāna hi. Phakzā atamli, marakhali makhā kahaila, thanglo, thanglo, da ya, awui care kasā chi, chiakha china thei kajila. Okay. Ava, care sāna luida, regret masāmana. Ina thāda, news kathāli or Facebook kathāli, ishi North East naobingli, mayangbingna, o, chithālui, chithāhaira, da kasā chi eina, chi chukmajalaga, i chi, ya, ishā khara hithāda samphangsi chi, i khareli ngakhak thihaira da kaphaning. Kha ishā khara hi mathāna ye, da iva hāngra. Ai, ithumna katheilila, hili zanglaga katheilila, nali caring sālākda lei, leishilākda lei. Laga, nava hili awungva thāda pamda leilaga, ana nali caring sā ithum kathei chi. A hi rāzā sāthuihaolu chi, awungva sākahaina. Laga naniwui naongarā kayākha leikhala chili kha hānglu. Ishi, ini khaniwui nao khani lei, naongalāva akha, mayarnao akha. Okay. Ishi naongalāva Lydia hoi. Naomayarali Yes Horamso. Okay. Class kayāli tamda lei kathā? Ishi naongalāva 9 li tamda lei. Okay. Paisopana 6 li tamda lei. Okay. Hi Manali hili ithumwui Tangkhulnao na thāda aramnaoli shimpan kahai kayākha shikha lei, kala Tangkhulnao khangatei rākapamla kayākha shikha leida leikhala? Shim kapanva i changchanglaga mati. Okay. Tangkhulnao mang eina ngalānao ya. Kha, mayarnaona ngalākhuiva, arui aruiva akha theida lei. Kha hili, ishiwui Kullu Manali da lei. Hiliva ishi at least, thāda 50 shikha leisāra. Oh, mi 50 shikha ya? Zanglaga. Okay. Kha ara hili shimpan kahai, hili ngalākhui kahai maningla, rāpamda khaleibing chi khi ot meimei sāda khaleikhala? Athumbing chi, kaikhana ministry sāya. Oho. Kaikhana guest house kathā solaga kapamla leiya. Okay. Kaikhana school li ot sā. Da. Okay, laga nathum thāda hili pamda khalei Tangkhulnaobing hi zingkum akhali thāda samkaphang, maningakha thāda Sunday li worship kasā kathā, chikathā maleikhala? Ishi hi, ishi Tangkhulnaobing hi, ichāwui ministry lei ngarok sārai da, Sunday kajida va masamphangrarmana. Kha zingkum akhali Christmas atamli akhashi samphang, samphangrok. Okay. Ishi Tangkhulnaobing chi. Okay, okay. Laga hili phazā ngarumlaga. Phazā ngarum ya? Chi hoksā shaiphungda leira? Hoksā chi, hoksā mazangkhat. Masāhaila. Akha bana. Ara hili pamda khaleiya ithum Tangkhulnaobing jihaosa wo. Hili hiwui mibing hina chipat kahai, thāda, kathāda hāngrakhala ithumwui meaning da yangkathā maleikhala? Iva hili hāngsa jiakhava, hiwui Himachalwui mibing hi iva songaina ye, ithumwui mi thāye. Okay. Thāda yangkathā khikhikha maleimana. Ithum pali thāda yangkaiye. Oh. Marakhali sei kahom ba shina da khamachukla maleimala athum? Aish, acha, Nepali da ya. Oh. Hospital kathāli va hānga na, Chinese nao ka, chika, Nepali nao khalei da. Khangahānna ngahāna kha, thāda yangkathā pa maningla, thāda Okay, okay. ngahāna acha kaina ya. Okay, okay. Nali sei kahom ba shi kaji kha ringphāmei ka? Maringphāmana. Chinese ji kha ringphāla? Aish, iya Manipuri naola jikho, Tangkhulnaola jikho. Iva na hānga, iya Manipurnaona, Tangkhulnaona da iva hānga. Okay, okay, okay. Kachikathā naoshinaobingna yang, oh, naoshinao ji, thā youth jihaosa thāda yang. Yaron ngalā ot sākahaibingna, hili ot sālaga rāpam kapaiwui chances maleila? Hili chances va leira kha, kateiwui city wui mathāmana wo, thāda ot rākasā chi, salary kathā chi teonai ye hili va. Okay. Da hotel kathālila salary teonai ye, ot kasā chi. Okay, salary chungda mamimana. Chieina. Kateonao. Hiwui mibing hi Vareshinaobing kayākha shikha leikhala, kathākhala? Hiwui mimang va? Hiwui mimang. Hiwui mimang va teonai ishi, thāda at least 30, 40 shikhamang mana, Vareshi malei. Vareshi maleimana ya? Vareshi malei. Ishi akharana first Vareshina hili. Oh, hiwui founder Vareshi chi nashi pala mo ya? Ishi pana. Kapai maningkho nashi shimkhurna, nana title phungda khalei ya. Laga ara akha bana, ishi Tangkhulnaola hili ngalākhuilaga pamda lei jihaola ya. Ringphāna pamda leira ya. Mai, ringphāye. Laga hili khi, thāda hiwui mibing hi matailāk eina lui khavā sāka, apple farming sā jika, khangatei or maningakha tourist wui eina, thāda samphangka khimei matailāk kahai ot kasā hili khikhala? Matailāk eina, iramvāwui mathāmana hili va ya. Apple farm hina main sāya ram. Oh. Apple farm khaleibing hiya thāda sānganā kahaina. Okay. Hiwui eina export sālaga ya. Kakhanena tourist. Tourist ya? Tourist. Tourist maleikha athumna chotra. First apple farm, second tourist. Katei bing ja kateo chotam. Nawui vang va, Manali hili, thāda mi kaikhana yaothui rāra jiakha khi atamna chāmeithuikhala? Hili yaothui kharā atam. Hili yaothui rāngaikha va, season khanina. Snow yangngaikha winter li. Snow yangngaikha winter li rāpaiya. Okay. Yangngaina atung makamra, azingli samphanghaora. Manalili. Even nashi shimlila samphanghaora, hili samphanghaora. Kha va, thāda apple kasā atamli rāra jiakha August li rāpaiya. Okay. Kha thāda kasā maramda rāngaiya jiakha va May, June hi best na. Okay. Thāda nathum city li kapambing jihaora liang. Okay. Nana marāngai ngasakmeithui kaji atam hi khikhala? Thāda nawui vang jiko. Manalili thāda boring sālāk kahai atam thāda, hi atamli marāla khim tham ni ji. Say example thāda kazing kharona marāngasakngai example ya. Thāda chi khi atam do chi chikathā chi. July hi rainy season haophok haowa. Oh. Chi landslide kathā haophok hao, khi khi kathā haophok hao. Okay. Ara, yaothui kharābingna hili rālaga, thāda athum hi pheisāla kachungkha expense masā. Marakhali ayar kazat hi expensive sānaola. Chieina thāda athumna hili rālaga convenience sālāk eina kachichāwui budget li rāpam kapai hi, kachikathā apam khala nawui theikakhui athishurda. Manali hiva man saklāk ho. Man sak, man saknaiya, jiakha va, expenditure chi limit sāhaiakhava Manali hi kasaka wo. Chieina, hithāda limit sāphalungakhava, ishi akhara longli hānglaga, ishiwui Himalayan Friend Trust hi, hili mi 140 accommodation sāpaiya, 140, 50 ya. 140 ya? Chi accommodation sāpaiya. Chikhava Himalayan Trust kaji ko arina Himalayan Friend hāng ya? Trust. Okay. Chi mi avali or thang akhali kathāda charge sākhala? Athum hi kapi kapam phākazā katonga zanglaga, hithāda non-veg kha 1000 charge khui. Oh, thangkhali ya? Thangkhali. Kapi kapam katonga zangkahai chi phākazā kapi kapam phākazā katonga zangkahai ni chi. Veg kha 800, 900 thāda khui. Okay. Laga chili ithumwui mi rākha kateokha discount la mipai fu ya? Ishiwui mi rākhava, ili hānglu ina. Arui pa chi action ashi sāf. Arui pa chi ashi sāflo. Ishiwui mi rākha chi pa chi hāngflo. Ishiwui mi rā. Ina sāki jida. Khili khali hi khiwuivang to. Aruiwui Himalayan Trust hi mi 150 zangpai ni ya? 40, 50 zangpai. Ina theikakhui thākha thāda church kaikha hi hili thāda seminar kathāla, thāda workshop kathāla, thāda service kathāla zangkhui kada khalei thai ya? Zangkhui. Okay, okay. Kum kachida rai. Kum kachida rai ya, oh, ringphānai. Ara nawui homestay li unghaosa. Khiwuivang eina? Changkhatta ithumwui Tangkhulwui culture custom li yanghaiakha, na hi ara nashipāwui ming eina zatki jide. Mathāmala? Ya, thāda khikha kasā chi. Na khiwuivang eina naolila Horamso. Ya, nawui homestay la Horamso Homestay jihaida leide. Hi kathā jida hāng. Ishiwui naomayarali Horamso khoni. Hi ishāmeina phokhamini wa. Okay. Horamso kaji hi, a hi February li pharaida Horamna hospital la mavāpaila, gari la mazatpaila, ngathorwui chi ngachin vākashungna ishi hi phei eina zatlaga. Ara snow chi chungnaida. Chieina ishāmeina, ina Tangkhulwui aming akha kaphokmihaolu sir chieina ana, ali Horamso phokmihaolu jiakha, Horam atamli sokhamina. Chieina Horamso phokmihaolu jikahaina. Okay, nashipā objection maleimala? No objection. Ishi naoyarawui aming da. Kateiwui aming vākakhui maningla. Ai, for sure. Okay, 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 okay. Ini maleiluikha awui eina da hi. Ara, nawui homestay hili room kayākha lei? Kala kathāda charge sākhala? Kachila kha hāngmilu cho. Iniwui hi, iniwui homestay nao hi kateonao mang e. Room phangāna. Chili room avali 1000 charge khui. Okay, okay, okay. Chi kashakazā mazang ho ya? Chi kashakazā mazang. Kashakazā zangakha kayākha to? Kashakazā zangakhava, thāda ishi hi kachungkazā hi ishiwui North East naobing rāhaida. Thāda azingli kakhui chi, chap eina kakhui papama, 1000. Okay. Kashakazā including katonga. Oh. Chieina. Tana marakhali yanglaga homestay kaikha vāra thingkha shāphā thingkhani, kasā khuiser leilaga, kha na aman kāra da mamachukmala? Mamachukmana. Khiwuivang eina? Laga nashipāla aman kāhaosa da mahāngmala? Mahāngmana. Tara nashiwui homestay hili, mayangnaobingna chungmeida rāzangka, ithumwui mivangna chungmeida rāzangkhala? Ishi akhara hi, ishi North East naobingli leishinai wa. Jiakha Bible li Ruth eina Naomiwui mathāmala. Nawui Vare chi, iwui Varena kaji thāda, ishiwui mibingli leishinai wa. Okay. Chieina ava mayangbingli chakha invite masāngaimana. Chieina iniwui homestay hi online booking la masāmana. Oh. Chieina, jiakha online booking sāhaiakhava mayangnaobingla chatchat raoki jihaomo. Chieina thāda theikhamsui or ishi North East naomang, Vareshi naomangli wuivang sokhamina hi. Okay. Thāda rāngaiakhava ishi North East naobingli invite sākhangaina va. Okay, okay, okay. Kali kado ishiwui North East nao, oh, Tangkhulnao jihaosa wo. Yaothuizanglaga ara pheisāla kupkahai. Ha, example li. Example li jiko. Makupsālala limit sāhaina, ya, chon, chothaira hithāsida, rāhāngakha chikathā marālākla? Arui zangva, chikathāva maleimana. Chikathā marāla. Pheisā, ishi chiyākha maleimana, jiakha khi mathāmana nathumwui khalei milu jihaowa. Okay. Thāda ithumna charge kasā chi horzak eina makhuimana. Makhalei chili kathāda khuira. Atam leikha mayothuimala. Ai, thāda athumla, achakumla ishi Imphal wui eina Meiteinaobing, missionary bing rāiwui Imphal wui eina. Okay. Chieina athum chi missionary sāda da athumlila ina charge makhuilākmana. Nathum missionary laga chiran katālaga ili rālaga i pheisā makhuimara to. Makhuimana iva. Oh, thākha next time la ila missionary sālaga ishi khupo zangra ya. Ithum missionary eina zathaida missionary atam chi ithum ka missionary wui mirin chi kathā khala chi theihaihaida. Yes, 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 yes. Thāda iwui main motto va thāda makhalei, ili makhalei atamli ngachonhaisāhaida makhaleibingli ila ngachonngaiya china iva. Thāda nashipa nali chikathāwui vang eina makhararlākmala, nani mangamalākmala? Ai, ava chikathā chi ningchāngmei. Ava chikathā chi ningchāngmeida. Mili ala ngachonngainaiya, mili yang maleiakha. Ai, cho, nyaolo. Chithāda. Laga awui kaphā khalei chila. Mili pheisā mamipapalo, mihaiakha samphangra da maphaninglo kaji chi. Oh. Chi matheiwo. Chiva chi ana sāda hāng yang. Marakhali kateibingnala hatmikahai leidala. Yes, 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 yes. Chieina ningchotlaga mamiluimana chi. Makhami atamli mamimara, mihaiakha va samphangra da maphaningluilo, maphaningpaimana, ningla machotpaimana chi. Okay. Chieina thāda leiakhava ithum, iniva thāda chonkhangai. Ala shimkhur sakta kaida ithum, ithumla sakta kaida chiwui kachot chi theida ya. Thāda maleiakha. Okay. Ara, nana iniwui viewers bing vang matailāk eina iwui hiya kachungkha ishi Tangkhulnao mang yang jina wo. Acha. Chieina nawui homestay hili, nashiwui homestay hili rāpamra jiakha kathāda contact sāra khala? Kathāda reach out sāpaira nashili? Acha, chiva phone number miki daola. Phone number eina ya? Oh. Okay, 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 okay. Phone number eina thāda, phone number hi. Ishiwuiva thāda kachungkha chi nathumna mi maron, maron, maron naida ya. Thāda athumnala mi maron, maron naida thāda contact sāmamān kazatna, ishiva online la maleimada ya. Yes, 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 yes. Laga hi kathāda, hi na, arui iwui, iniwui chānpheinao hili nawui number nao sangmikha kathāra? Iwui chānpheinao. Iniwui chānphei, iniwui chānpheili, iwui phone number ishi akharawuila khuipaiya. Iwui number la khuipaiya, chili contact sāmapaiya. Okay, okay, okay. Laga kali kathāda hili rālaga gari parking thā kathāda sāra? Ishi Manali hi parking chotlāka? Chotnai. Ishi mang maningmana. Pura Manali parking chotnai. Yes, yes, yes. Chieina ishi hi gari khuirāakhava, nashili rimeida contact sāhao. Contact sālaga parking chi space phāphalungki kajina, laga chi athum kaikhava 200 per night khui, kaikhava 100 khui. Da khikha, laga parking sāphāphailuiakhava masi khuishokmiluihao ko. Oh. Gariwui masi khuishokmihaowa, chieina first contact sāphalungra. Okay, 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 okay. As, ringphānai, kachungkha thāda, ini viewers bingna yang, kannākapai kachungkha thāda leida leiya, kala leilākra kaji chi i shitsanga. Kala kaikhanala Manalili zanglaga, thāda hili zangpamngaida leiakha, Beimiwui, Apei. Apei. Beimiwon. Kewal, ara Kewal la wonkahaina hi. Ashiwuili zangpangmilāklu, kala zangpamlāklu kaji chi hāngngai, room phangā hi thāda spacious sālāk eina, nanlāk eina, mathālāk eina, ithumla hili zangpamda ringphāna thāda pamda khalei, thāda nashiwuili kazang hi ithumva ramvak ungpam thaiwa. Thāda mathāna khikha sāmihaida yong. Chieina hili rāzangmiserlu, ashama number va chi ina iwui thāda description lila mihainaoke, contact sālaga. Arui kahāng thāda room li lupā thingkha eina mida leiya. Chieina thāda ithumwui facilities ningchāng katonga ashiwuili khalei katonga chi ithumna khangahān tharan kapo tharan ringphālāk eina milaga, as ithumva shimlila langmeida pamda khalei da. Ara hili pamhaosi kathāda lamthuhaira da. Oh, nathumli mashokngasak khangai. Laga hili rākha table tennis ngareokhavaila leida lei, badminton ngareokhavaila leida lei, basketball la leida lei, volleyball la leida lei. Kala ithumna worship sāngaikha even prayer room la haimida khalei. Yong, chieina hili facilities hi katonga thāda park naola leida lei. Chieina hili katonga facilities leida lei. Kala hili zangkahaibing hi kachichāwui shim thāda pampaida lei, kala pamlākda lei kaji chi iya thāda hāngngai. Chieina thāda vacation Manalili rāra jiakha ishiwui Horam Homestay hili rāpammilāklu kaji chi iya thāda hāngngai. Ara khanaowa sāda, nana ithum Tangkhulnaobingli, khanuithotbingli, nana message mingai leiakha, hāngngai leiakha, kha hāngmilu cho. Khiwui message hāng? Anything nana thāda, mirinwui nawui struggle, yang mirinli hithā ngasakngaiye, hithāngaida nawui experience eina leiakha chipa chi hāngpai. Iva, ichi Tangkhulnaobingli hāngkhangai akhana mirinli Vareli makhamalai hi darkar sānaye. Ithum ava avāwui eina, ramwui eina karphoklaga ithum khi sāzatli khala chi, chinaongarā ava avāna khipākhana matheimana yang. Kha atam kachida Vareli mamalaila kazat hi darkar sālāke, chikhava aruihon hi kasuili tāzang kapai kachungkha leiye, chieina thāda Vareli makhamalai, Varewui shongfa chili kazat chi mamalaingarok ase. Chikhava khikha maleisālala, i hi chamlāk eina okthui kaka mirin akhane, naongalāva akhane, kha thāda ina Vareli shitsanglaga by faith eina zatkaka mirin chi phaninglaga, Vareli akhashi shitsangkahaiwui ringkaphā, akhashida by faith eina shitsanghailaga Vareli thāda chihāmkahaiwui ringkaphā chi khikha thāda compare masāpaimane. Khikha maleisālala wukkhanangla malei. Yang, atam akhali i katam atamli thāda pocket money nao akhala makhalei atamla ngavai. Kha Vareli shitsanghaiakha chinala maningli chila, wukkhanangla akhala malei, Colgate kupaire chilala, Varena theilaga, iwui khavāt ana theiye. Da yang, thāda Vareli shitkasang hi darkar sānaye ithumwui Tangkhulnaobing yang. Chieina iva hi hāngngaiye Vareli, nana ot kateo officer sāzatlu, ot sweeper sāzatlu, khikhikha ot hi kateo kahaknala maningakha, ichāwui ot kasā chi thāda faithful sālāk eina Varewui mangāli iwui hina hakmeithui da thāda sālaga, Vareli chihāmlaga sāzatngarokse kaji hi hāngngai. Yes, ningshi ringphānaire. Kala nana thāda arui atam hitharan nawui ngalang kazā kachungkhala na asham ot vāluira, nawui homestay khaleibingli yangsangluira, naongarā school khavāwui sāmira, da ngalang hi hiyākha zālala nana mathāntathup eina mayāmilaga hikathā atam khami vang changkhat ningshiye. Ithumshiva, ishiva thāda zangshon phaki jine, nashiwuili. Thāda hili pamda khalei hi thāda ringphānai kaji thāda hāngngaiye, leikashiya Tangkhulnaobing. Nathumnala mashoilākla Manalili zangra, jiakha awui homestay hili zangpangmilāklu kaji chi thāda hāngngaiye. Nathum hili kazang tharan, pura Ukhrulli naramli, kachichāshiwui shimli, kapam thāda pamkakhui samphangra kaji chi iya thāda hāngngaiye. Nathum saikorana iniwui chānphei hi yangkhami vang ningshi ringphāye. Kala, naodala awui ana hili khi mai sāda leikhala kaji chi update chi chungmeida sangminaoke. Nalila ningshinaire nana hikathā atam khami vang ya. Kala ini hi eina khangachang sāhaoseyo. Laga i last li akha hānghaoga. Hānglo, nali hānglo. Ningshinaire. I kathā kazatdali. Iva mada khamatuila mamatuithei khangla mahāngtheimane kha nana ili opportunity khami vang nali ningshinaire. Nana hiya khamathāda hāngtāda leilei, ili mathāmeikharda hāngtāda leilei. Ningshi ringphānaire yo, thāda samphangluinaosei kaji chi thāda hāngngaiyo. Thank you so much. Thank you.